Good morning, Venerables, and good morning to everyone else joining us online. This is Founder-Rector speaking from his office, from my own office at Shan Buddhist University. This is the first time we hold an open day like this. This open day idea is something Oxford University with its colleges and also Cambridge University, they do it all the time. And top universities in England, they do this. This is to provide information to prospect students and also to give them opportunity to get to know what we offer. Here at Shan Buddhist University, we have the objective of bringing the best together, the best that monastic education from Myanmar can offer, and also the best of the Western academic study. From Western academic study, those who have graduated here, we have some who are still doing their training there. But those of us like myself, study at Oxford, Dean who introduced the program, Master of Ceremony today, she studied at Oxford and also London. And the head of Pali and Languages Department, Dr. Alex Fauci, he studied at Cambridge University. So we're trying to bring the best of the Western scholarship of Buddhist studies to Shan Buddhist University. And the best of Myanmar traditional Buddhist studies is to study the textual, Vinaya, Sutta, Abhidhamma, to study this. As a result, we have a Vinaya department, we have Sutta department, we have Abhidhamma department, which you don't have in Western universities. You don't have them either, for example, at Kelaniya University, Perennial University, who follow the Western model of academic offering, academic training. But here, we try to bring the two together. So if we study Abhidhamma, we would have the approach, that we have in monastic study. At the same time, we would also have the critical Western study of Abhidhamma. So from Western critical study, as you can see, the names of our department, we have Buddhist anthropology, Buddhist sociology, Buddhist philosophy. I teach Buddhist philosophy as well. So we have Buddhist psychology as well. And they are what we call approaching the Tripitaka through the theme is thematic study in the Western world. In the East, we go by text. The name of the text also is textual study. And in the West, it's thematic study. And we hope to combine these two. And so that our student is familiar with both the development at home and also in the West.
Of course, the way we do that is we train you a lot of writing. Writing is very important here. If you do an MA here, we have 3 semesters. Per semester, you will have at least 10,000 writing. 10,000 writing. So on top of that, you would have dissertation. So why we focus on writing? Because we think our students nowadays in Asia, not just in Myanmar, but also in other universities, they don't read enough. And if they read, their comprehension is not as good. So if we study, for example, Satipatthana, we need to read the sutta, and we need to read sermons and books by meditation teachers. At the same time, we need to read something critical, something like Bhikkhu Anathayo's PhD theses and other people. Then it's also important to read something like this, the mind and the brain. This is how people use Satipatthana, okay, as a treatment to cure obsessive and compulsive disorder. So we try to bring the best of both worlds, and we can only do this if our students know how to write. In order for them to write effectively, they need to read efficiently. If you take 2 weeks, okay, to finish this book, you will get nowhere. Okay, you have to learn how to read this book and get its essence. Okay, its essence in 1 day, and after that, when you write, when you zoom into the detail, that's another stage of reading. So that kind of training is very important. We call this academic skill. We call this effective writing. Your writing is effective only if your reader gets your message. Otherwise, if you just write in order to fill the space, just in order to pass an exam, without producing, okay, a worthy dissertation, a worthy thesis, a worthy essays, okay, regularly, then at the end of the academic training, you may have a degree, but you won't have the necessary skills. So we emphasize the quality. That is why we don't accept many students. At top university, like Oxford and Cambridge, one lecturer is responsible only for 5 or 6 students. Okay, for 5 or 6 students, not more than that. So that supervision is given closely. So here at Shan State Buddhist University, we have the manpower in the academic teaching to accept around 90 to 100 students, but we only accept 25% of the potential number. This is because we want to give you close attention as much as possible. မြန်မာလိုနည်းနည်းလေးပြောချင်တယ်။ဒါကတက်သူမိတ်ဆက်ပွဲဆိုတာအနောက်ထိပ်တန်းတက်သူတွေဥပမာ Oxford တက်သူ Cambridge တက်သူ London တက်သူအဲ့လိုတက်သူတွေမှာတော့ကျောင်းသားတွေတက်သူကိုတညလာအိပ်ပြီးတော့တက်သူကိုလေ့လာတယ်။နော် lecture တွေနားထောင်တယ်စာကြည့်တတ်တယ်သွားကြည့်တယ်ကျောင်းသားတွေနဲ့တွေ့တယ်အဲ့ဒီလိုလှုပ်တဲ့ဟာကိုဒါ open day ဆိုပြီးတော့အနောက်နိုင်ငံမှာခေါ်တယ်အဲ့ဒါဒီမှာတော့ဒီနိုင်ငံမှာတော့ဒီဟာလှုပ်လို့မရှိဘူးဒါ
SSBU နည်းနဲ့လည်းပဲရှမ်းပြည်နယ်ဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်နဲ့လည်းဒါပထမဆုံးလှုပ်တာပါပထမဆုံးလှုပ်တာပါဒါကြောင့်ဘာရွေးတာတော့ဆိုတော့ရှမ်းပြည်နယ်ဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်နဲ့ကမြန်မာနိုင်ငံရဲ့အကောင်းဆုံးပရိသတ်ပညာရေးနဲ့အနောက်နိုင်ငံရဲ့အကောင်းဆုံးပညာရေးဒီနှစ်ခုကိုပေါင်းစပ်ပြီးတော့ကျောင်းသားတွေရဲ့ပညာရေးကိုဖြည့်ဆည်းပေးဖို့ဒီရွေးချက်ရှိပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ဆိုတာကကျန်းစာကိုဥပမာအဘိဓမ္မာဆိုရင်ဓမ္မသင်္ကနီဒါပထမဆုံးကျမ်းသူအထက်ကထာဆိုရင်အထတာလေးနေအဲ့ဒီဟာကို page to page ဒီပထမဆုံးစာမျက်နှာနောက်ဆုံးစာမျက်နှာအထိခြေချင်းလဲလေးလာတယ်ဟာစာအုပ်အုပ်ထဲကိုလေးလာသူနဲ့သူထက်ကထာနဲ့အဲ့ဒါနိမျိုးစုံနဲ့လေးလာတယ်ဒီဟာကခေါင်းတယ်ဒါပေမဲ့သူကဘာနဲ့ပေါင်းစပ်ဖို့လို့ဆိုအနောက်တိုင်းကလေးလာတယ်သူတို့ကြတော့ခေါင်းစည်းနဲ့လေးလာခေါင်းစည်းနဲ့လေးတာဥမာဒေါသအကြောင်းလေးလာဆိုဓမ္မသင်္ကနီထဲမှာပါတာလားတုတ်တန်ထဲမှာပါတာလားယမိုက်ထဲမှာပါဓာတုဓာထဲမှာပါဘယ်ထဲမှာပါတော့အဲ့ဒါတွေမကဘူးဒီအခုနောက်ပိုင်းထုတ်တဲ့သိပ္ပံပညာရှင်လောက်တဲ့စာအုပ်တွေထဲမှာဒီလိုစာအုပ်ထဲမှာပါလာအဲ့ဟာကို thematic အနေနဲ့ thematic study အနေနဲ့အကုန်လုံးလိုက်လေ့လာမယ်အဲ့ဒါတွေမကဘူးဒါဒီစာအုပ်တအုပ်ထဲကစေတသိက်အကြောင်းရေးထားတာစေတသိက်အကြောင်းဆိုစာမျက်နှာ400ရှိတယ်စေတသိက်အကြောင်းတစ်ခုတည်းရေးထားခေါင်းစည်းနဲ့ရေးထားတာစေတသိက်ဆိုစေတသိက်တစ်ခုတည်းဆို specialize လုပ်တယ်4နှစ်နဲ့လေးလာအဲ့ဒါကြောင့်အနောက်နိုင်ငံကခေါင်းစည်းနဲ့လေးလာ thematic study ခေါ်တော့အဲ့နှစ်ခုကိုပေါင်းစပ်ဖို့ဘုံကိုင်ဖွားနဲ့ဓမ္မစရိယအောင်ပါတယ်အကြည်တန်းပါဠိနဲ့ဖြေတယ်ဒါပေမဲ့ဓမ္မစရိယအောင်ပြီးတော့ဓမ္မစရိယတနေ့တည်းအောင်လို့ဆိုဓမ္မစရိယအောင်ပြီးတော့သူကံအကြောင်းဟောခိုင်းတဲ့ခါမှာကံအကြောင်းကိုဟောတော့တဏှာလောက်ကြာတယ်ဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့ဆုံးသတ်မှမသိဘူးဘာဖြစ်ဆိုဒီဟာကိုစာအုပ်အနေနဲ့ text အနေနဲ့ပဲလေးလာဘူးတယ်ဟိုကံဘယ်နှမျိုးရှိတယ်သင်္ကြန်ထဲမှာဘယ်နှမျိုးရှိတယ်အဲ့ဒါပြောတယ်ဒါပေမဲ့သူဆိုလိုချက်ကဘာပြောတာတော့အဲ့ conclusion မလုပ်တယ်မလုပ်တယ်ဒါဓမ္မစရိယထဲမှာသင်တော့သင်ပေးတယ်ဗိန္ဒထဆိုတော့သင်ပေးတယ်သင်ပေးပေမဲ့လက်တွေ့မလုပ်ရဘူးခေါင်းစည်းတစ်ခုပြီးတစ်ခုကိုကြိုက်ခေါင်းစည်းရွေးပြီးတော့ရေးလိမ့်မရှိဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီလိုessay ရေးတာတော့ရှမ်းပြည်နယ်ဗုဒ္ဓထိပ်မှာဆိုပထမဆုံးဒီအပတ်စဉ် essay ရေးတာရှိတယ်နောက်ပြီးအဲ့ထက်လေးဟိုနည်းနည်းလေးပိုခက်တဲ့ course work ဆိုတာရှိတယ်ဒါတွေကဆရာကခေါင်းစည်းပေးတာဆရာခေါင်းစည်းပေးတဲ့ဟာနောက်ပြီးတော့ဟိုဖတ်ခန်းတဲ့စာအုပ်တွေဖတ်ပြီးတော့ရေးတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ independent study ဆိုတာလေindependent study project အဲ့ဒါကျောင်းသားကိုယ့်အကိုခေါင်းစည်းတွေလိုက်ရှာခေါင်းစည်းလိုက်ရှာအတိတ်ပဲရှိမရှိဆရာစီလာပြဆရာကအကြံဉာဏ်ပေးပြီးရင်အဲ့ဟာကိုပဲ synopsis တွေရေးတယ်နော်အဲ့ဒါကကိုယ့်အကို independent ဖြစ်အောင်တွေးတတ်ခေါ်တတ်သင်ပေးတာအဲ့ဒီဟာပြီးတော့မှ MA ဆင့်ဆိုရင် MA စာရန်ရေးတာဒါကြောင့်မလို့ရှမ်းပြည်နယ်ဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်မှာအနောက်တိုင်းအရှိတိုင်းအကောင်းဆုံးကိုဟိုပေါင်းဆက်ဖို့လှုပ်ပေးတဲ့နေရာမှာအရေးအသားနဲ့အဖတ်ကိုဦးစားပေးပါတယ်ဒါကြောင့်ဟိုရေးရှိမှာအရေးကြီးတဲ့ဒီအည်သွေးတွေလိုချင်နေဆိုရင်တော့ရှမ်းပြည်နယ်ဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်အကြောင်းကိုလေ့လာစုံစမ်းပါပြီးတော့ဝင်ခွင့်ဖြည့်ကြပါလို့ပြောချင်ပါတယ် so I would like to end my welcome here once again if you would like to emphasize okay independent thinking independent study getting the best of the traditional world and also the Western scholarship you're welcome to join our university. Thank you.